Buenas tardes, bienvenidos a Cálculo con el doctor Jorge Gil. En esta ocasión vamos a ver las reglas de las derivadas de las funciones logarítmicas. Para eso lo voy a compartir pantalla. Vemos que tenemos logaritmo de una función de base decimal y la derivada va a ser u' entre u por el logaritmo de la base. En este caso, el primer ejemplo, tenemos logaritmo de base 10 de 3x cuadrada menos 7x. U es el argumento, U', la derivada, y F', U', entre U por el logaritmo de la base, en este caso 10. Logaritmo de base 3, el siguiente ejemplo de 5x. U es 5x, U' es 5, F' es U' entre U por el logaritmo de la base, en este caso 3. En el caso de la función logarítmica de base natural, la derivada es más sencilla. Simplemente es U' entre U. Tenemos el logaritmo natural de 5x cúbica menos 4x cuadrada. U es el argumento. U', la derivada. Y F', U' entre U. El logaritmo de una raíz de una función. La derivada va a ser U' entre 2 veces U. Tenemos el primer ejemplo. El logaritmo de raíz cuadrada de 3x más 1. U es 3x más 1, U' 3. F', la derivada, va a ser 3 entre 2 por 3x más 1. La siguiente tenemos el logaritmo de una división U entre B. La derivada va a ser B por U' menos U por B' entre U por B. Tenemos el ejemplo, logaritmo de 3x más 1 entre 5x menos 2. F', la derivada va a ser 5x menos 2 por 3 menos 3x más 1 por 5 entre 5x menos 2 por 3x más 1. El numerador se desarrolla 3 por 5, 15, 3 por 2, 6, 5 por 3, 15, 5 por 1, 5. El numerador se simplifica, te queda menos 11 y el denominador se queda igual, no se desarrolla, 5x menos 2 por 3x más 1. La última tenemos el logaritmo de una raíz de una división U entre B. F' va a ser B por U' menos U por B' entre 2 veces U por B. Tenemos un ejemplo, el logaritmo de raíz cuadrada de 3x más 1 entre 5x menos 2. F', la derivada será 5x menos 2 por 3 menos 3x más 1 por 5 entre 2 por 5x menos 2 por 3x más 1. El numerador se desarrolla 3 por 5, 15, 3 por 2, 6, 5 por 3, 15, 5 por 1, 5. El numerador se simplifica, te queda menos 11. El denominador te queda 2 por 5x menos 2 por 3x más 1. Esos serían los ejemplos de las derivadas de las funciones logarítmicas compuestas. Muchas gracias.